Halleluiah. Halleluiah. Ina bangah calendar i suan hanginah tuate en uk thei lo hanga, i khut a nai bulhte khanga tua nai danin ei mihingte a kalsuan thei lo i hi a. Ei hong bawl Pasian ahi mah banginah Pasian khut sungah i nuntakna om hi. Mihing hong kipiansakna bulpit Lai Siangtho in a gen mah banginah Pasian phat ding le ama min thangsak ding ci ahi mah banginah, tuninah ama kammalte pulak thei dinginah hun hong in pha hong pia ahih manin Jesu i Pasian in minthanna ngah tawntung ta hen. Tuninah pawlpi siate le pawlpi makaite le pawlpi mi siangthote i phalna tawh tuninah hih lai munah Pasian kammal hong pulak ka hi a, amaute tungah nakpi takinah ka lungdam mahmah hi. Hong pattah nopnate zonginah hih banginah Pasian thu gen thei dinginah khangthakte hong pattah maninah Pasian nasem Sia Michael, Sia Suan, Sia Suan Khup, Sia Ton Thangte tungah nakpi takinah lungdam thu ko masa ing. Halleluiah. Tulaitakinah leitung mun tuam gam tuamah i zaksa thu tek mah banginah minam khat le minam khat le gam khat gam khat inah tulaitakinah thu a kigen tak cianginah sihna bekbek kigen ding hi. Leitung kam tawh sihna in pen bang ciang hiam leh i pawlpi ahi zong i khuapih tuipihte inah tavuan hong lak theih pen han ciang hi a. Han khit tak cianginah tavuan kuaman la thei lo a, han khit tak ciangah tavuan hong la thei pen i Pasian ahi hi. Tua ahih maninah tulaitakinah Pasian thu leitungah ki-um tek mah hi. Pasian thu i up zong sawt mahmah ta hi. Ahi zongin Lai Siangtho in bang gen a, Lai Siangtho inah bangci kammal zang a, Lai Siangtho in bangci thuman thutak lak hiam cinah tuni i kikupkhop ding ahi hi. Tuni a thulu kong teel ahi. I thulu pen thuman thutakin note hong suaktasak ding hi. Thuman thutakin note hong suaktasak ding hi, cinah thulu ka teel a. Tua pen Lungdamna Johan a lian 8 a neu 32na ahi hi. Lai Siangtho simna nei pah ni. Lungdamna Johan a lian 8 a neu 30. Thuman thutak zong na thei ding uh a, tua thuman thutak in note hong suaktasak ding hi. I simkhiat kammal Jesu Pasian in thupha hong pia ta hen. Hih tengah suahtakna dinginah bang ci hiam cih leh thuman thutak na ci hi. Tua thuman thutak, Pasian thuman thutak in suahtakna hong pia ding ci ahih manin, Pasian i thuman thutak in suahtakna hong pia ding ci ahih manin, Pasian i suahtakna thuman thutak cih pen ei leitung mite in behlap khuan nei lo hang a, behlap le hepkhiat khuan nei lo ahih manin, Pasian inah hiah a tonpih dinginah, hiah a koppih dinginah kong teel. Thuhilhkikna a lian 4 a neu 2na, a lian 4 a neu 2na, Thuhilhkikna, tua le Mangmuhna a lian 22 a neu 18na kopkhawm inah kong sim ding hi. Topa na Pasian hong piak ahi keimah in, keima hong thugente na zuih theihna dingun note kong thupiak behlap loin zong na kiam kei ding uh hi. Mangmuhna bang ci hiam cih leh, hih laibu sungah kammalte behlap loin, a behlapte pen khuapi siangtho paninah ka hemkhia ding a, a behlapte pen, a hemkhiate pen khuapi siangtho pan ka hemkhia ding a, a behlapte pen gimna ka behlap ding hi ci hi. Pasian kammal pen amah bekinah hemkhia thei, ama kammal em ei leitung mite hepkhiat ding le ei leitung mite i paih ding hong phal lo hi. Amah i up le i up lo ding pen nang tua mu ti a, nang i behlap khuat om lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ei nuntakna Pasian in na khempeuh bawlin, Pasian pen na khempeuh bawlin van le lei bawl a, Pasian khat upna cih pen, Pasian khat upna cih pen, Pasian limlim pen van le lei a bawl man Pasian khat cih pen om khin hi. Leitung hong piang inah a hun zui hong paipai inah Pasian pen nih le thum pha cih bang hi lo inah, na khempeuh a pian man Pasian khat a om khinsa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian khat pen na khempeuh aman vanpi leipi bawlin, tua a bawlna khempeuhte pen amah bekin hukin, mihingte behlap ding peuhmah Topan phal lo hi. Halleluiah. Nangma kammal na leng, nang gen loh na leng mite in hong phuahtawmsak le heh ding cina. Nang heh thei, leitung mihingte ei kam gen lo heh thei le van Pasian pen nak lungdam loh zaw lai ding hi ci-in ah a thakin ah i gen phapha nuam hi. Tun laitakin ah mi tampi takin ah Khristian sungah upna tampi tak om a, Pasian nih om a ci om, Pasian thum a ci om, Pasian khat um zong om. Ei ang tuni a i gen dingin ah Pasian Lai Siangtho in ah bangzah om hiam ci-in ah tuni i kikup ding ahi hi. Thuman thutakin note hong suaktasak ding a cih mah bangin ah gam khat le gam khat, gam khat ah mihoih le mihoih lo khen nadingin ah, mawh nei le mawh nei lo a kikhen nadingin ah upadi hoih takah kikoih hi. Gam khat le gam khat a upadi a om mah bangin ah, gam khat ah leitungah tua zah om ahih leh vanah om a, tua vanah upadi danin ah Lai Siangtho dan na gamtat leh nang tua tawh na suakta ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah bang hangin tu laitakin ah biakna khempeuh kikhak hi, biakinn khempeuh kikhak hi. Biakna deidan lo kikhak mang hi. Hih a kikhak hun sungin ah nang Pasian mah tawh na kizom hiam, sanggam? Biakinn paina pen vangam tunna a sa om ahih manin ah personal upna Topan tun kan kalta hi. Inn ah om a thu na ngen hiam? Na sepna, na sepna thu na ngen hiam? Mawtaw na hawlna thu na ngen hiam? Nangma personal upna Topan hong kalta hi. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi thupi kei hi, thupi mah, thupi kei a ci keng. Na pawlpi deihtak sih khamuan ken, tua sangin Jesu muanhuai zaw hi. Ka pawlpite in ah nopna dahna khawng ka tuak ciangin hong huai ding cih khawng a pawlpi na kipiak khak leh, na pawlpite in hanciang bek hong vui thei ding, tavuan hong la thei ding hi. Na kha ding nuntakna taktak kuamah in leitungah la thei lo a, Pasian bekin la thei ahih manin, Pasian bekin tavuan hong la thei ahih manin, tua Pasian bek mah muanhuai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah pastor leitung bup ah thugen minthang tampi tak om hi. Mi tampi tak in thugen leh tua in tua ci hi, tua in tua ci hi, cih tam mahmah hi tu-in ah. Jesu hong pai baih ta ding hi, Pasian in Jesu in tua ci hi ci-in ah ci hun ta ahi hi. Mite kammal peuhmah pulpit pan kihul tuangsak a, mite mai en a Pasian thugen tam mahmah ta ahih manin Pasian heh mahmah ta a, Pasian hehna a buak nawn lo nadingin Pasian kammal tawh kalsuan hun ahi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Mipil khat peuh, misiam khat peuh, mihau khat peuh et theihna mai en man a Pasian thugen hun hi nawn lo, Lai Siangtho sungah bangin a kalsuan hun ahi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Sanggam u le naute, thuman thutak cih pen leitungah a thupi mahmah hi. Lazarus le mihaupa en suk leng bang ci? Mihaupa in ah bang ci a nuntakna zang? Hauhna bekbek tawh leitung nopsak citak a nuamsa hi. Nopsa mahmah lua kisa, a duhduh ne a, a deihdeih zang in ah a khut le a khe a bang suai lomtang dim. Ahi zong aman leitung a nuntak lai thuman thutak kan lo hi. Thuman thutak kan lo, leitung a nuamsa mah ve aw, nuamsa mah ve aw. Thuman thutak kan lo ahih man a khanlawh tak ciangin, a sih ciangin, a sih ciangin a khanlawhna mun pen man nawn lo hi. Ahi zongin ah Lazarus in a nuntak sungin genthei haksatna thuak hi. Lazarus i la pen bang hiam cih leh Pasian tawh thuman thutak a kinga ahih manin thuman thutak mah Pasian mah beel tantan in ah om khiukheu a, lei-ah ka hih thilthial hang mite in ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang mihaupi ka hi ta. Lazarus pen Pasian tawh kizom ahih manin, sanggam u le naute, aw a sih ciangin ah Abraham anglum ah om hi. Nopsakna, Pasian i sehsa nopsakna a huang sungah aman zing vaihawm hi. Aw leite eite zong Kawlgamah i thungetnate, i mothak lai i thungetnate banginah Jesu inah tunah hong ko ta hi sanggam. Mihaupa banginah na leitung thupha ciang tawh kikhim ding na hiam? Leitung thupha tawh na kikhim le maw, na puk kha ding hi sanggam u le naute. Thupha delh, lei thupha deih khop inah Pasian phawk lo inah na om khak ding ka dah mahmah hi. Mihaupa hong khanlawh tak ciang hell sung hong khang lo ta, a khuadak le Lazarus hong mu ta. Oh, leitungah Lazarus in ka lei-ah tui tak khat bek hong tak theih nadingin huhna a ngen ta. A ngen tak cianginah Abraham in nang le kei kikalah guam thukpi in hong hal ci hi. Hell sung paninah thuman thutak a kan hanginah huhna uh ciah ta hi. Mihaupa banginah tulaitakinah mihaupa bangin ni tawp ni ciangin thuman thutak na kat le na uh ciah kha ding hi a, tuni mahmah thuman thutak ahi kat hun ta ahi. Tu mahmah, tuni tak mahmah inah Pasian hopih inla thu na ngen hin. Aw Pasian hopih in, Pasian a thuman thutak hong hilh ding hi. Lazarus kap ngeu, mihaupa kap ngeungeu, kap ngeungeu a, Pa Abraham aw, hih thu ka sanggamte va theisak un. La sa ta. Hih ka thuak bang thuak lo nading ka sanggamte va theisak un, ci la hong sa ta. Abraham in bang ci, nang le kei kikalah guam thukpi in hong hal le, sul la hei kik thei nawn lo, sul la leh kik thei nawn lo, kisik lua, kisik lua in a thu dang om nawn lo. Nih vei sihna hell khuk pan, Pa Abraham aw, ci-in tau ngeungeu. Ama i tau ngeungeuna pen hell sung hi a, sanggam mihaupa banginah leitung haksatna, Jesu min na haksatna phul ngam lo ding na hiam? Lazarus banginah mihaupa inah leitung nopsaknate a ut leh a mai-ah tuah bangbang dawn ziauziau, dawn ziauziau hi. Aw hih ka dawnte bang thu tawh kituak hiam ci ngaihsun lo inah leitungah haksat, leitungah nuntak sunginah khuasa a, aw hih ka nekte bang hiam, Pasian deihna hiam ci ngaihsun lo inah a ut bangbang mihaupa in a zatna hanginah a khanlawh tak ciang, a sih tak cianginah, aw enhuai lo penpen hell ah a sih bangin sanggam u le naute aw, tuninah Pasian deih lo le Pasian i deih lo vante na sukha hiam? Tunin kikhel ta in. Halleluiah. Halleluiah. Hell gam paninah mihaupa inah missionary vei pan hi, mission vei pan hi. A sanggamte vei pan hi. A innkuanpihte vei pan hi. Nang hun ngah lai hi teh, sanggamte aw, hun ngah lai hi teh, na innkuanpihte na hopih in, vei in. Jesu Pasian khat thu a na genpih mah hiam? Na mothak lai in na hangsan hiam? Na paipaina, na mothak lai na gen a mite in hong simtak laite Jesu in hong lungngai kik hi. Halleluiah, amen. Sanggam aw, lukham nuamah, lupna nuamah lumkham ah nite. Lai Siangtho ah lukham nam nih om a, Samson inah a nuam mahmah numei phei tungah lukham, lukham a zangah ihmu hithiat a, a mangbang hoih zazen ding hi. A mangbang hoih zazen ahi hangah tua ama lukham man lo ahih man a khanlawh tak ciangin minsiatna le vangbeina le sihna tawh khang lo hi. Ahi zonginah Jacob pen a khanlawh tak ciangin khang lo hi. A lukham pen bang lukham hiam cih leh suang lukham hi. Tua suangin Korin masa a lian 10 a neu 4-na tua suangpi in Jesu Khazih hi ci hi. Tua manin na nuntakna sungah si tawh a lei kha tawh a phuh tua pawlpi thukhun mah na lukham ding hi. Halleluiah. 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 Tua manin na khanlawhna nih om a, khanlawhna pen gimna khanlawhna na khang lo ding hiam? Khanlawhna khatna pen, nihna pen vangam nopna khanlawh dinginah i kizawn hi. Halleluiah. Halleluiah. Luka a lian 21-na sung sim ve vua. Nungkum a thupiang zong kei, tukum a a tawm zong tu kha sung mahmah piang hi ven. Tu kha sungah bang piang? Zin ling ding ci, zin hong ling ta ei. Pul hong tung ding ci ta ei, tu mahmah i mitmuh ah mi tampi tak si ei. Ki-itna bei ding ci ei, khat le khat ki-itna bei ei. Aw, Luka a lian 21-na sungah a tangtung lo om nawn lo ta. A tangtung lo khat bek om a, Jesu hong pai ta ding hi ci, kong pai ta ding hi ci a tangtung nai lo a. Aw, India om ka Zo mipihte aw, Jesu hong pai baih ta dingin na kiging na hiam? Malaysia om ka Zo mipite aw, Jesu hong pai baih ta dingin na kiging na hiam? USA a om ka Zo mipite aw, Jesu hong pai baih ta dingin na kiging na hiam? Kawlgam a om ka Zo mipite aw, Jesu hong pai baih ta dingin na kiging na hiam? Na kigin dan pen Lai Siangtho mah tawh a kituak hiam ci-in ah tuni-in a thakin kong hopih hi. Halleluiah. I gensa mah bangin ah Pasian pen na khempeuh a bawl ahih mah bangin, na khempeuh tungah kumpi hi-in, kumpite kumpipa, tote topa ahih mah bangin, ama i bawlsa khempeuh sangin, a bawlsa khempeuh pen kiletsak ding deih lo a, amah bek a lian pen ding Topan deih hi. Tulaitakin a, tulaitak a natna pen siavuan siamahte na zatui mu lo hi. Tulaitak leitung naksiat mahmah tai, Pasian kidem mahmah hi. Lucifer in ah Pasian demnopna kammal guk zang ahih man Pasian khasia hi. Tulaitak leitung mihal, mipil, misiamte in ah Pasian demnopna kammal a pau na hong zong zen hi teh sanggam aw. Hi USA ka tun tungin bang ci hiam cih leh, motor accident lo buang, thau tawh kikap lo buang, kimawksi lo, zatui zahate hoih in siavuan siamahte siam mahmah hi ci. Ahi zong tu-in ah natna hong tung ta, siavuan siamahte pilna kizang thei lo, zatui zahate siamnate kizang thei lo a, Lucifer bangin ah leitunga mipil misiamte in a kam uhte uh Pasian sangin letsak zawkna kampau ta ahih man Pasian hehna hong bua ta a. Aw, hih leitungah bangzah ta sia hiam ci-in ah nang a na lungngai ngei hiam sanggamte aw? Jesu pen Pasian pen maw, zatote zato hi a, kumpite kumpi ahi lam mite in thei a thei lo laitak takin nang thuman thutak tulaitak ka thuan na nei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian na khempeuh bawl in ah, tua tengah a bawl lakah a za lian penpen, a ukna panmun lian penpen Lucifer koih hi. A koih tak ciangin ah amah hong siam kisa, panmun hoih zong nei kisa. Aw, a zing vaihawm khempeuh amah zong siam kisa ahih manin ah a tawpna ni khat ni-in ah kiphatsakna lungsim hong pua ta. Hong pua tak ciangin ah bangci kam hong pau hiam cih leh Isaiah 14 a neu 12 pan 14na sung sim leng bangci, vantungah ka kahto ding hi. Pasian aksi tung pekah ka kumpi ka koih ding hi. Thum. Leilu lam peka kikhopna mual tungah ka tu ding hi. Li. Mei tung pekah ka kahto ding hi. Nga. Sang penpa bangin ka kibawl ding hi cih kammal guk hong behlap ta. Ka bekbek, ka bekbek hong behlap ta ahih manin amah bekbek kiphatsakna lungtangte a puak ciangin Pasian bilah hong thalkiat in ah Pasian tawh kipawl thei nawn lo ta hi. Aw sanggam u le naute aw, nang zong na mothak lai in ah, na mothak lai bangin na kiniamkhiatnate Topan deih hi ven. Aw, i galpa Satan bangin ah ka cih bekbek na peuh en in ah Pasian thu nung kiken hangsan in Pasian sangin mi liansak zaw ken. Topan hong telsiamsak ta hen. Tua manin ka bekbek guk behlap ahih man Pasian tawh kipawl thei lo ahih manin van panin ah Pasian in hawlkhia a, a hawlkhiat takin ciangin ah bangci hiam cih leh dawi Satan kici hi. Aw, Lucifer in vanah mun ngah nawn lo ahih manin ah leitungah kikhesuk ahih manin ah a khem ding a pawl ding mi hong zong ta. Mi hong zon tak ciangin ah Pasian i ta mah, Pasian i a khut tawh a bawl mah, Pasian i a kikholhpih mah, a et et tak ciangin a mun khempeuh a len kawikawi tak ciangin mun dang mu lo in ah kuate khem nuam masa hiam cih leh Pasian tawh a kikholhkhawm, zingvai a hawmkhawm den Adam te nupa hong mu ta ha. Adam te nupa hong muh tak ciangin ah, ehe, hihte peuhmah a khem zawh nading zingvai hong hawm ta, a ngaihsutna hong ngaihsun ta. Hih tengel pen bangci khem ding ka hiam ci ngaihsun ta hi. Tulaitakin sanggam u le naute aw, Satan pen, aw, a sun a zan nang hong khem dingin hong naihnaih ta ahih manin thungetna tawh pang in. Halleluiah. Thuman thutak a ding in. Halleluiah. Aw, Satan van pan gual lel a kikhesuk a khem ding mi kua mi ka ne ding hiam? Umpinel kaihawk lai bangin ah kua mi ka ne ding hiam ci-in a vak kawikawi a, vak kawikawi a. Aw, Eden huanah nupa bangmah phawk lo, Adam te nupa nuam khawm a itna kitulh a om laitakin, itna ankuang um lo khop laitakin, Pasian tawh zingvai hawm khop laitakin, Khem ding hong kipan ta. Khem ding hong kipan ta inah, gulpi pen singtungah tuang inah, singtungah tuan tak ciang inah, gulpi in Evi mit hemhem hi ding ahi ve, ka ngaihsut tut tak ciang. Mit hemhem hi ding ahi ve. A Evi in zong tua sing a gulpi mit hem se kei leh khem thei lo ding hi ve aw. Lai Siangtho sungah bang ci, Satan hun na pia kei un. Pia kei lecin hawlkhia lecin no kiang pan taikhia ding ci ahih manin, Evi in ah Satan in hun pia ahih manin ah Satan thang a awk a. Tuni in ah Satan thang a na awk lohna dingin sanggam u le naute aw, Jesu min tawh notkhia in. Halleluiah. Satan tuang ta gul singtungah. Hih peuhmah bang ci khem ding. Pasian kammal mah tawh khem ning ci-in hong ngaihsun ta. Gulpi in Satan hong dong ta. Satan hong dong ta. Gulpi in ah numei hong dong ta hi zaw hi. Pasian in huan sungah singgah khat peuhpeuh ne ding hong ci a hiam? Ci a gulpi in ah Evi dong ta. Bang ci? Huan sungah singgah khat peuhpeuh ne ding hong ci hiam? Tu laitakin ah Pasian in thu ngenngen hong ci hiam? Lai Siangtho hong simsim un hong ci hiam? Nang lungtangah zetna na tuakna na genkhiat nop loh hangin na gen ding khop Satan zetna na gen ding tampi tak om kha ding Satan hong dotna. Ahi zongin Pasian kammal Lai Siangtho mah tawh behlap lo a Pasian kammal mah tawh na phisian ding Topa in hong deih hi a. Halleluiah. Tua manin ah Evi in dawng ta. Evi in a dawn tak ciang bang ci? Huan sungah singgah ka ne thei ding uh hi. Ahi zongin Pasian in huan laizangah om singgah na ne kei ding uh hi. Hih ciang hoih hi. Hih ciang pen Pasian kammal hi a, hih ciang hoih a, hih ciang phi lian le Satan nopneh thei lo ding hi. Aw, hi maw cin Satan pen aman hopihpih sawm ahih manin ah kammal dang behlap hi. A kammal behlap bang hiam? Na lawng kei ding uh hi cih behlap ahih man Pasian khasia in ah Satan khem zo pah hi. Na lawng kei ding uh hi, kammal guk behlap hi. Lucifer Satan in ah kei cih bekbek, ka, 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 ka cih bekbek guk behlap a. Guk behlap in ah Eden huan ah Evi in zong kammal guk mah tawh Pasian kammal behlap ahih manin Satan in zong vantungah ka bekbek guk mah Eden huan ah hong zangsuk a. Bang ci hiam cih leh Satan dawng kik in ah, na si kei ding uh hi, kammal guk mah tawh dawng kik hi. Piancil a lian 3 a neu 4-na. Aw, Pasian kammal a behlap tak ciangin ah Satan khem nopsa in a kuat lak dingin ah senten la thei pah hi. Na si kei ding uh hi ci a cih tak ciangin hong ne ta. Hong nek tak ciangin ah, aw, a ngaih penpen Adam hong nek, hong pia ta. A nek khak uh tak ciang, tua singgah a nek khak uh tak ciangin ah, a theih loh ding teng khempeuh hong thei ta. A kisik uh hangin mawhna bang hang mai nawn ding, Pasian kammal behlap hi ven. Deng a i Lai Siangtho sim bang ci-in, Pasian kammal a behlapte pen gimna ka behlap ding a, Pasian kammal a hemkhiate pen ka hemkhia ding hi ci ahih manin, Eden huan ah Adam le Evi a kihawlkhiatna pen Pasian kammal lopi behlap ahih man hawlkhiatna a ngah hi. Jesu Pasian hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Guk, guk, guk behlap ahih manin, vantung panin ka bekbek guk zang ahih manin, Eden huan ah Evi in guk kammal tawh behlap a, Satan guk mah tawh beh dawng kik a, behlap limlim Pasian zat a ahih man Eden huan pan hawlkhia hi. Tuni a sanggam u le naute aw, tuni a na upna pen, aw, behlap upna ahi kha hiam ci-in ah tuni-in a thakin hong kidong phapha hi hang. Jesu i Pasian in telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah Pasian kammal behlap in ah Eden huan pan hong kihawlkhia ahih manin ah, Lungdamna Johan a lian 8 a neu 44-na, Pasian in bang ci, na pa uh dawimangpa ci hi. Behlap upna, tu laitak Khristian tampi takah behlap upna a Pasian khat sanga upna pen behlap upna ahih manin tuate pa pen Pasian in bangci Jesu man na pa uh dawimangpa ci hi. I pa pen Pasian mah hiam, dawimangpa i phuahtawm a um suksawn i hiam ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kong hopih hi. Mi tampi takah tulaitak Khristian tampi takah kibuai ahi bang hiam cih leh Piancil a lian 1 a neu 26na bang ci. Aw Pasian mi nga bawl ding in ah eimah lim le mel sun bawl ni ci ahih manin ah nih le thum hi kha gelgel ding hi ci-in ah a gen tampi tak om hi. Eimah lim le mel sunin bawl ni ci ahih manin nih le thum hi kha ding hi. Cih theih huai mah hi. Ahi zongin hih tengah a nuai ah bang ci, 27na sungah ama lim le mel sunin a bawl hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Eden huan ah eimah lim le mel sun bawl ni a cih pen bang mun ah hong kipulak hi. 27na bang ci, tua ahih ciangin Pasian in amah lim bangin mihing piangsak a, Pasian lim bangin amah piangsak hi. Amah in pasal le numei piangsak hi ci hi. Halleluiah. Nih le thum bang hi leh bang ci ding, amau lim le mel sunin bawl hi cih kammal zat kul ahi hi. Khat bek ahih manin amah lim le mel sunin bawl hi ci ahih manin Pasian khat bek ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian lim bangin bawl hi ci ahih manin Pasiante lim bangin bawl hi ci lo hi. Topa minthanna tang ta hen. Eden huan ah Pasian in mi a bawl cil panin ah Pasian khat keimah kei ci ahih manin ama lim le mel sun ci ahih manin Pasian khat hihna kilang mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Piancil a lian 1 a neu 26 le 27na pen Isaiah in hong phisian ta. Isaiah in bang ci phisian, Isaiah lian 45 a neu 12na bang ci. Keimah in leitungte ka bawl a, tuate tungah ka piangsak a, keimah bawl a, tuate tungah mi ka piangsak hi. Mihing a bawl pen kua hiam cih leh Pasian hi a, Eden huan Adam le Evi a bawl. Keima khut in vantungte ka zal hi ci ahih manin ama sim lo Pasian dang om lo a, mi tampi tak a bawl hi leh, mi nih le thum bawl hi leh, tengah kammal bang hi ci zang ding hi. Leitungte ka bawl a, a cihna buna bang ci zang ding a, leitungte ka bawl uh a, ci a zat lo phamawh hi. Ka bawl a ci ahih manin khat bek ahi, Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Mi ka piangsak hi ci ahih manin khat bek ahihna kilang hi. Nih le thum bang hi leh mi ka piangsak uh hi ci zang ding hi. A nuai ah bang ci. Keima khut in vantungte ka zal hi. A cih pen bang ci hiam cih leh kei cih pen khat bek ahih manin ah, kei ka min pen Sun No hi in ah, kei ka cih nak leh midang om nawn lo, kei ahih leh khat bek ahih manin kei bekin vantungte ka zal hi ci ahih manin van le lei a bawl le mihing a piangsak pen Pasian tampi lo in Pasian khat bek hi, Jesu in hong telsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Gen suk ziahziah lai ding hiang. Piancil a lian 5 a neu 1na bang ci gen lai hiam cih leh, Pasian in mi a piansakin amah tawh kisunin a bawl hi ci hi. Pasian in mi a bawlin amah tawh kisunin bawl ci ahih manin, amau tawh kisunin bawlin ci lo ahih manin, amah tawh kisunin bawl ci ahih manin, Pasian hong in ah mihing a bawl pen, nang le kei hong bawlpa pen nih le thum lo in Pasian khat bek ahi, Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Piancil a lian 5 a neu 1na a sim pha vet ni. Pasian in mi a piansakin amah tawh kisunin a bawl hi ci ahih manin, amah ci-in khat bek ahi, Jesu in minthanna ngah ta hen. Mi tampi tak le amau tawh kisunin bawl hi ci lo phamawh ahi hi. Jesu in Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Halleluiah. Isaiah hong na hilh cian lailai hi. Piancil a lian 1, Piancil a lian 1 a neu 26na, eima lim le mel suan a la tam lua mahmah a, ahih man tua hun lai zong Isaiah in hong phisian, kamsang Isaiah in hong phisian kik a. Kamsang Isaiah 44na, a neu 24na bang ci gen hiam cih leh, gil sung panin nangmah ka hong piangsak, nangmah hong tanpa Topa in hih bangin ci hi. Keimah in na khempeuh ka bawl a, keimah guakin vantungte ka zal a, kuama seppih loin ah leitung ka zal hi. Kician mahmah hi. Gil sung pan na tuisik a na om lai, gil sung pan hong piangsak pen, aw, Pasian hi a, tua gil sung pan hong piangsak Pasian mah pen nangma tanpa hi a, gil sung pan a nangma hong piangsak pen keima kici Pasian in khat bek ahi. Keima guakin kuama seppih loin vanpite zalin, leitungte zal a, na khempeuh keima piansak ci ahi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu min sanna ngah tawntung ta hen. Hih tengah maw, nih le thum bangin ngen hi ci leng mah lak theih lo hi. Keimah in a cihna munah nih le thum bang hi leh sanggam u le naute aw, ngaihsun veve, i kammal ko teng ci lo ding hiam? A pa ta a bawlkhop hi leh ka pa ta vua ka bawlkhop hi a, ka tapa in a tua teng bawl a, kei a ta, ka pa in tua teng bawl a ci gen mahmah ding hi. Keimah in vanpi ka zal a, kei guak bekin na khempeuh ka bawl hi a ci, bawlpih nei leh tua bawlpihte khasia lo ding hiam? Kuama seppih loin ci ahih manin khat bek hi a, nih le thum bang hi leh ka pa ta teng uh ka sepkhop diamdiam uh ci lo phamawh hi. Pa tawh, a pa tawh a nih vua bawl hi leh ka sepkhop diamdiam uh ci zat lo phamawh ven. Ahi zong keimah bekin ka bawl hi ci, amen. Jesu Pasian minthang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ka zal hi ci, amen. Tua vanpi leipi a zal pen Pasian nih le thum hi lo in khat bek ahi, Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Gensuk lai ding hi hang. Leitung ka bawl laitakin nangmah na om hi. Leitung ka bawl laitakin, leitung ka bawl laitakin nang na om hi, a cihna mun pen bang ci, a tapa bang om leh a kiphisianna om ding hi ven. Tua dan ci peuhmah lopi sanggam, kei bekin ci hi ven. Papi khat in a tapa kiangah, hihte pen kei neihsa, kei neihsa ci leh a zi a ta a neih man thaman om lo ding hi. Pasian khat bekin ah ka, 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 kei, kei cih zang ahih manin, ka le kei a zang ding pen Pasian hi a, ei leitung mite zat khuan om lo a, na khempeuh a bawl Pasian khat bek hi ci-in a thakin a kiko a. Tua pen Thuciam Thak Korin masa a lian 8 a neu 6na sungah bang ci, eite a ding Pasian khat bek, Pa khat bek om hi. Ama ding i nuntakna Pa, na khempeuh a piangsak Pa ahi hi. Eite tungah nuntakna a hong pia, na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khazih khat bek ahi ci. Halleluiah. Sawltak Paul in hong proof kik a, hong at kik ahih manin, aw, van le lei a bawl, Thuciam Thak le Thuciam Lui a, aw, Pasian pen nih le thum bang hi lo in ah khat bek ahi, Topa in minthanna ngah ta hen. Sanggam u le naute, van le lei Pasian, van le lei ah Pasian pen tampi om lo in khat bek ahi hi. Lamto vantung i tun ciangin Jesu khe-ah i bok ding. Hih teng mahmah hong kiciansa lo na hiam? Jesu bek vantung gam na tun ciang tutna khat bek om ding, Pasian khat bek om ding ahi. A pa ta teng thum bang om hi leh, va lamto vantung i tun ciangin. A pa zawh koi ding a cianga, a pahtak pen tapa na om ding a cih sak lo phamawh ding ahi ve. Ahi zong hih la in bang ci, Jesu khe bok a i bok ding. Jesu khe a i bok ding. Kumpite kumpi ci-in ama mai a i bia ding i ci. Halleluiah. Halleluiah. Vantungah Pasian khat na up kei le maw, leitungah tu laitak na upna Pasian khat na up kei maw, vantung na tun ciang na biak ding om lo ding ahih man. Vantung na tun thaman om lo ding ahih man. Leitungah Pasian nih le thum a biate in pen vantung gam tawh kisai kha lo ci leng pen kician mahmah, saing a guh dawk in ci leng maw. Bang ci leh vantungah Pasian khat bek om ci ven. Ka kammal khat bekbek, kei bekbek ci man hih teng ah i Lai Siangtho sim bang, ka kammal behlap kei un. A behlapte pen gimna behlap a hemkhiate ka khuapi siangtho pan ka hemkhia ding ci ahih manin, Pasian khat pen nang behlap khuan om lo a, nang up ding a Lai Siangtho om ahih manin, phuahtawm peuh, mipil misiam peuh i gen um ken aw, sanggam u le naute, lam na khial kha ding hi. Tua Pasian takpi pen, Pasian pen leitungah mi bangin hong pai ta a, thuman thutak Pasian ahih manin ah, thuman thutak lak ding leitung mi ah, leitungah hong paisuk a, Pasian kimu thei lo, mu thei ding mihing limpuan hong pai hi ci. Lungdamna Johan a lian 1 a neu 18na ci hi. ZIV Lai Siangtho na ah kiciansa mahmah ing. Johan masa, Lungdamna Johan a lian 1 a neu 10na. Amah leitungah om a, leitung ama piansak hi napi-in, leitung in amah a thei kei hi, ci tanghial hi. Van le lei ding a i gensa bangin van le lei a bawl kua hiam cih leh Pasian hi a, leitungah hong paisukin, mi bangin hong paisukin, muh theih a hong paisuk tak ciangin, Lungdamna Johan na lai-at a, Lungdamna Johan a lian 1 a neu 10na, amah in leitungah, leitung bawl a, leitungah tu-in om khin a, leitung mite in thei lo ci ahih man, van le lei a bawl Pasian pen mi bangin hong paisuk a, a min Jesu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bangin hi mah, tua bang ahi mah bangin ah, sanggam u le nau tawh Lai Siangtho Thuciam Lui hun sungah biakna tampi tak om a, Lai Siangtho ah Baal, Baal, Baal cih biakna om hi. Baal hong piankhiatna maw, Babylon panin ah hong kipankhia hi a. Sabeng siam mahmah Lai Siangtho a nih om a, bang kua le kua hiam cih leh Nimrod le Esau ahi hi. Nimrod le Esau hi a, Nimrod pen Nineveh khua khawng sat in a, khua 10 khawng a sat lakah a khuapi minthang, a sat lakah khuapi minthang ahi Babylon khua hong sat ta. Amah pen vang nei lo mahmah ahih manin, vang nei lo mahmah ahih manin a khuapihte tungah ukna aana hong nei ta. Aana hong nei tak ciangin amah kam gen bangmah khuapi tuipite in vaihawm ta. Pasian neu ahih mah bangin ah vang nei mahmah ta. A vang nei, amah i zi pen Siri Ramil. A tapa pen Tamusa, Tamus hi nah. Tuate thu i gen nuam hi. Deng a i gensa mah bangin Pasian khat upna le Pasian khat cih pen lei na khempeuh a pian man Pasian khat pen om hi. Tuna Trinity hong pianna i gen nuam a, tanglai Trinity le tuhun Trinity te i gen nuam a, bang hang hiam cih leh Pasian kammal a kibehlap, Pasian deih lo ahih manin tua behlap upna pen bang panin ah kipan hiam cih nah tuni i kikum ding hi. Tua manin ah tuni i thubul pan bang thuman thutakin nangte nang hong suaktasak ding ci ahih manin nang i khentatna bangin ah, aw, na khentat ding a, tua nang i khentat pen Lai Siangtho mah tawh a kituak hiam ci nah kan in ah na up ding hi a. Lai Siangtho dan a na up leh thuman thutak hi a, tua bekin suahtakna hong pia thei a, gupna hong pia thei ding hi ci nah a thakin ah a kihanthawn pahpah hi. Babylon khua Nimrod vang nei ta, amah a sawt lo hong si ta. Hong si tak ciangin ah, aw, hong si ta. A zi a si lo, a si zawh a sawt lo in ah nau hong pai ta. Nau hong pai tak ciangin ah Babylon khuapi mite in ah, "Ei, i tonu zawl ngai hi lo maw? Pasal om lopi a nau pai cih pen bangbang le en ei, bang pasian a i neih khak ei," khial lo mahmah hang Babylon mi khuazangte ni phial. A zi zong hai lo ka sak. Ehe, i kei ka sungah nau pai pen maw, ka lawmpa mah tawh ka neih hi a, ka lawmpa pen ni a om in ah, tua ni pan a hong ngaisak in, a cih tak ciangin Babylon ten um lua, a up tak ciangin ni biakna tua teng pan hong kipan. Hong suak takpi a sawt lo inah, a sawt lo hong suak tak ciangah Tamusa ci a min hong suak, a ta min hong vawh inah Nimrod hong sun takpi hi. Hong sun takpi inah sanggam u le naute ngaihsun pha ve. Baal hong piankhiatna pen ngaihsun ni. Nimrod hong si ta, a zi hong si ta, a ta hong si ta, Babylon ten Pasian ding hong nei nawn lo ta. Hong nei nawn lo tak ciangin aw, a Pasian ding om nawn lo ta ahih maninah bangci vaihawm hiam cih leh, aw, a vekvuang si tak cianginah lim khat hong suai vua. Nimrod lim khat, a lu khat, Tamusa lim khat, Semiramis lim khat. A lu khat hi danga gawm suah, gawm tuah, gawm tuah inah Baal hong ci uh hi. Hih pen phuahtawpna hi a, Trinity, tanglai Trinity biakna pen Babylon pan hong piangkhia ahih manin Pasian heh mahmah inah, tua Babylon pana biakbiakna limlim pen Pasian heh citaka heh man Pasian hehsak biakbiakna kici hi. Topan telsiamsak ta hen. Tua tanglai Pasian pen mi bang hong pai inah behlap a deih loh mah banginah Baal ci a heh Pasian ahi mah bangin, sanggam u le naute aw, nang tuni inah na up pen bang hiam na biak ci-in a kantel in Topan thupha hong pia ta hen. Baal biakna hih hi. Tanglai Baal. Jesu leitungah hong pai inah Jesu si kivui thokik ta. I gensa deng ciang tua Baal pen mat kik ding hiang. Jesu si kivui kik ta. Jesu si kivui thokik ta. A thawhkik tak cianginah, a thawhkik zawh ni 40 tak cianginah Olive mualah kam hong vaikhak ta. Note leitung bup khempeuh ah vak kawikawi unla, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un, ci Olive mualah vaikhak inah Mate Lai Siangtho in at hi tua. Olive mual mah vaikhakna hi. Luka inah bangci at leuleu hiam cih leh, lungdamna thu umin tui a kiphumten gupna ngah ding hi ci hi. Luka Lai Siangtho in bangci at leuleu, Olive mual mah a vaikhakna mual khat hun khat sunga vaikhakna at pen kibang lo mi thum in at hi. Mate, Marku, Luka. Tua tengin at hi. Luka Lai Siangtho in, Luka in bangci hiam? Luka a lian 24, a neu 47na pan simsuk leng, mawh kisikkikna Jerusalem pan kipan ding ci hi. Babylon pan kipan ding ci lo hi. Nicene Council pan kipan ding ci lo a, Jerusalem pan kipan ding ci ahih manin, Sawltak a lian 1 a neu 4na, Jerusalem pusuak kei un. Hoihtak ngak sitset. A ngak nading mun pen hilh sitset hi Pasian inah. Jesu tua teng a vaikhak khit tak cianginah vanah kilato, lengto ta. Jesu kam vaikhak mah bangin Olive mual panah Jerusalem ah nungzui sawltakte paisuk ta. Ni khat ngak Kha Siangtho tung nai lo, ni nih ngak Kha Siangtho tung nai lo. A ni 20 tak ciang Kha Siangtho hong kibuak inah, Olive mual a vaikhakna pen Pa i min, Tapa i min, Kha Siangtho min ahi Jesu min tawh hong tuiphum hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua min pen tu lai-a sanggam u le naute aw, Lai Siangtho a tuiphumna bang hiam cih na kantel ding a thupi hi a. Sawlna banga tuiphumna pen, sawlna banga tuiphumna pen paucing tuiphumna ahi. Paucing tuiphumna pen bang hiam cih leh Olive mualah Jesu in pai un. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un cih vaikhak ta. Aw le, nungzui sawltakten ci. Amau zong a sawl banga Jerusalem khua ngak ta, ni khat ngak, ni nih ngak, ni thum ngak, ni 20 tun cianga sawlna bang tangtung ta. Paucing tuiphumna pen bang ci hiam, Pentecost ni tung cianga amau bang ci phum hiam cih leh, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tuiphumna, tui kong phum hi cih leh pen sawl manna lo, paucing tuiphumna ahi ve. Jesu in ka pau hong cing unla tuiphum un ci lo, amen. ka min tawh tui sungah na phum un ci a, a min pen Peter le sawltakten a min tawh Pentecost in hong tui phum ta uh a, mihing 3000 val hong tui phum hi. Jesu minthanna tang ta hen. Ka Pa hong cing un la tui phum un ci lo hi. Tulai sanggam u le naute aw, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui phumte aw, lungngai un. Kitui phumte aw, lungngai un. Tua Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kitui phumna na zat le pen sawlmanna tui phumna hi lo a, pau cing tui phumna ahi hi. Topan telsiamsak ta hen. Ei leitung mi khat le khat i pau kicing tak ciangin kiheh mahmah ve, i neu lai bang. Bang e, bang e. Pai o, pai o. I pau bangbang i naute khong hong pau le pen kibeng gawp nuam ei ve. Pau cing na leng leitung miten deih lo a heh i hih leh, Olive mual a vaikhakna pen ka pau hong cing un ci lo ei men, ka min tawh tui sungah na phum un ci ei manin, sawltakte i zat pen Lai Siangtho in thuman thutak upna a ci ahi hi. Tua thuman thutak in suaktasak ding hi. Jesu in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Gen pha nuam lai ing. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui phumna pen bang tawh kibang hiam cih leh, penglam te nu ta kam kivaikhak tawh kibang ei ve. Penglam pen inn ngak in ah, a inn ngak tak ciangah a nu in ah, "Bawi aw, nitak nang ah inn ngak ding nei manin nitak ciangin ah an na huan in. Huan khanga hai pen ni in hong kap tak ciangin an na su in. Bisala pen mei in ni in hong tan tak ciangin an na huan in," cih vaikhak ta. Penglam zong ni hong kai pian ta, a huan khanga hai pen ni in a kap tak cianga, hai tunga sum khawng, suk khawng, bawl sawm in khau khawng a lak lak leh, hai tunga pen sum khawng bawl thei mahmah lo a, bawl thei mahmah lo buai lua cianga, hai tunga sum khawng bawl sawm in a koihkoihna in ah, a bisala ni in hong ta, ni in kap leuleu. Ehei, hih ci koih phot ning in ah, bangbang hi leh hiah bisala ah an na huan ning ei ci in ah, a bisala ah pen an huan dia thuk khawng, sing khawng a koihkoih leh tua kikal ah a nu tung. "Bawi, an na huan hiam, an na su hiam?" a cih leh, "Nu aw, nong kam vaikhak banga ka sep le maw, an la huan man keng ei, an la su man keng ei. Huan khanga hai ni in nong kap tak ciangin an su in ci na ciangah tua hai tungah an ka suk sawm le maw, piang thei mah lo. Bisala ah ni nong kap tak ciang an huan ci, tua bisala ah an ka huan huan le tu nong lam nai ve nu, nong kam vaikhak dan bang ci nu?" a cih leh, penglam nun, "Hai in, ni in hai a kap tak in sum tawngah an su ding hi a," a vaikhakna pen. Bisala ni in a kap ciang inn sungah an huan bukah an huan ding ci a vaikhak a ve nu in ah. Sawlna banga a sepna munah, a sawlna banga a sepsep leh pen an huan loin an ngawl. Tua manin khang Khristian tampi takte aw, sanggam u le naute aw, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui phum na phum un ci a, tu la tua dana Jesu pau dan liana tui na phum sawm leh penglam an huan khialna bang ding hi. Jesu nong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hai tungah an huan ding hi lo. An su ding hi lo. Tua manin a sanggam u le naute aw, Lai Siangtho in Jesu in bang gen hi a, Jesu i vaikhakna banga sepna pen na sep leh vanah an ne dingah an gawl lo ding hi tei. Jacob in ah kum 7 sung zi thalawh. Ama ngaih mahmah pen Rachel in ah kum 7 sung thalawh in ah, thalawh khit tak ciang kum 7 hong cing pet ta. Kum 7 a cin ni lian bang bel Jacob bel ka muh lawng a mit pen tang ziahziah ding, bang hang maw cih leh zi nei ding. Ka sanggam ka lawmpa Muan Lian in ah, a mopawi ni uh, kei mo liah kai cianga, lawm, tu laitak mi siangtho laktona khawng om vat le na utna ka cih leh, tua limlim hong gen ken. Tua limlim hong gen vet ken, ut vet nai lo, na khawl phot o ci lai ding veng, kei thu bang hi leh a cih dan khat a. Jacob zong tua laitak pen ni tum mengmeng le ut ding, bang hang hiam cih leh kum 7 peuhmah thalawh ahih manin ngaklah mahmah kha ding hi. A sungpa Laban kiangah bang ci, kum 7 pha ta. Ahih manin ah kum 7 pha ta ahih man ka zi ding ka thalawhlawh Rachel hong pia in ci-in ah vai. A uh tak ciang Laban zong a venga khuapi khempeuh sam ta. Mopawi bawl ziahziah, mopawi bawl ziahziah. Zan hong tung ta. Jacob lum nading hoih tak bawl. A bawl tak ciangah Jacob lum ta. Laban in ah a thalawh pen Rachel koih lo in ah Leah koih hi. Jacob in ah a nitak lum in ah, hih kum 7 sung ka thalawh mahmah zi hiam, ka thalawh zi hiam ci sittel lo ahih manin a khallawh tak ciang a ngaih loh penpen tawh khang lo ahi. Sanggam u le naute, tu laitak Khristian upna sungah ka um hi, kum tam ka thalawh sa hi, kum tampi tak Pasian na ka sem hi, kum tampi tak ka lam khin hi, na cihte thupi lo ka ci kei a. A hiang tua na thalawh pen Lai Siangtho mah tawh na sit kei leh, ni tawm ni ciang na khallawh ciang Satan tawh na khang lo ding hi. Lai Siangtho tawh a sittel ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Jacob pen tua ni a good morning hoih vet lo ding ka lai sai. Lum khawm khin ta hi. Ngaih loh penpen tawh lum khang lo cih pen nuam het lo ding hi. Deng a i gensa mah bangin a mihaupa pen a ngaih loh penpen tawh khang lo ahih manin tua teng pan thuman thutak a kat han nauh ciah ta. Tu-in ah hun om lai ahih manin Lai Siangtho ah ciah in. I phumna ciah in. Pasian ka upna ciah in. Tua in Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian biak ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Zola khat hong sa lai ning. Bang hiam? Jesu in tongdam hong lel a maw, Pa, Tapa, Kha Siangtho min ahi Jesu min thei bang na lo unla, a min tawh tong na ciam un ci e. A Lai Siangtho mun pen Mate a lian 28 a neu 19. A min tawh tong ciam ding a cih pen Thuhilhkikna a lian 6 a neu 13, Sawltak a lian 2 a neu 39na. A bina, Jesu min tawh tong a ciamte Jesu kawi lian uh ding hi a, thuciamta gam luah ding. Jesu vangkhua zuanna, mopuan, mopawi banah kum 1000 manna, tawntung pan tawntung dongah Jesu tawh mangkhawm, mangkhawm den ding hi e. Halleluiah. Jesu min tawh kituiphum a, Jesu min tawh tong a ciamte pen tong a ciam dingte hi hang. Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a denga tanglai a Trinity upna i gen khin a, tun a Trinity, tun Trinity pen i hih tak ciangin ah, aw, sawltakten Pentecost in ah Jesu min tawh hong tuiphum ta. Aw, amaute lungdamna thu hong gen ta. Lungdamna thu a gen khempeuh sawltakte a taksa uh hong si ta. Hong sih tak ciangin ah AD 200 pan 250 tua kikal in ah Tertullian hong khang hi, Africa mi hi. Hong khang tak ciangin ah bang ci, tua in ah Pasian khat upna le Jesu min tawh tuiphumna pen hong hei hi. Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh a kituiphum masa penpen Tertullian hi a, a kituiphum masa, a kituiphum dan pen amah le amah kituiphum a, Pa khatvei, Tapa nihvei, Kha Siangtho thumvei, amah le amah kituiphum, kal khat kisil lo hi. Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh kituiphum pen Lai Siangtho om lo a, bang hang Lai Siangtho sungah om lo hiam cih leh, a kiphuak tawm upna ahih manin Lai Siangtho tawh kisai kha lo hi. Tuna sanggam u le nau, tua in ah kituiphumna pen Lai Siangtho a kiphum a om kei leh a kiphuak tawm upna ahi cih thei pah in. A phuak tawm pen Tertullian ahi hi. Tertullian a sawt lo a, upna mah mipil mahmah ahih manin leitung hong zel ta. Rome kumpipa Constantine kumpipa hong khang ta. A mang in ah singlamteh mu. Singlamteh a muh tak ciang, "Ehei, hih singlamteh mu ka hih ciangin ah singlamteh tawh gal do leng gualzawhna ngah ning," ci-in ah ngaihsun hi. A galhiamte singlamteh suai, a teipihte singlamteh bawl, a namsaute tei singlamteh bawl. Gal a do leh zawh citak a hong zo takpi. Ehei, hih Khristiante biak Pasian pen a nungta Pasian hi ci-in um tak ciangin ah Khristian pen hong suak nuam. Hong suak nuam ahih manin ah hong suak tak ciangin ah aman pen a galmuah pen Khristiante pen nam khat lawng khat bek muah. A sungah hong lut taktak ciangah Pasian khat upna le Tothum upna, Tertullian upna le sawltakte upna nam nih mu kha, mu ta. Hih ka gam sungah ka leisa hih bang upna om maw? Ci-in amah zong a gam sungah biakna khat deih ahih manin ah meeting hong kaikhawm ta. Bangci meeting hong kaikhawm hiam cih leh, May kha 20 ni pan June kha 19, AD 325 kum in ah kikupna nei hi. Tua kikal sung pen Pasian khat um ding maw, Trinity um ding maw ci-in ah ngaihsun hi. Aman mi dongin ah Lai Siangtho in bangci in cih thuman thutak kan kha lo ahih manin mi dong ahih man lamkhial hi. Sawltakte upna bangci hiam kan kha lo man mipi, mipil, misiam dong ahih man lamkhial hi. AD 325 June kha 20 ni-in ah Constant kumpipa in a gam sungah khawmpi hong sam ta. Vote tawh i Pasian upna kipsak ding hi hang. Pasian khat upna pen me a tamzawk leh tua kip ding a, Trinity ci upna pen vote me a tamzawk leh tua kip ding hi ci-in ah kumpipa in thu hong phuang ta. Thu hong phuang ta ahih manin ah Trinity upna in pen leitung zel baih lua, bang hang cih leh Tertullian pen mipil mahmah ahih manin ah aman mi zo, mi tampi tak na zo manin ah AD 325 June kha 20 ni-in ah vote a kipiakna ah sawltakte upna, sawltakte nasep dan a sem pen mi 276 om hi. Tua upna nei. Eng Trinity upna a nei Bishop Pasian nasem pen 42 hi a, Rome kumpi lam panin ah, Constant kumpipa lam panin, galkap lam panin ah galkap 2500 hong pha uh hi. Trinity ci limlim mani ci a kikhentan man, vote a khiat man a thukim pen gawm leng 2542 hong pha hi Trinity upna. Oneness upna bang hih tengah ei ci a man Trinity hong kipsak in ah Oneness ten pen Lai Siangtho tawh kituak upna in pen, upna a neiten pen me pen 2266 tawh hong lel hi. Hih tengah a lel hangin Pasian pen guallel Pasian hi lo in ah tuni dongin Pasian khat upna bei tuan lo hi. Sanggam u le nau tawh Trinity upna cih pen hih teng pan hong piangkhia man lipkhaphuai upna ahi hi. A phuankhia masa Tertullian pen a kituiphumna pen ah amah le amah kituiphum hi a, a kipsak pen Constant kumpipa, Constantine kumpipa ahih man mihingte kipsak Pasian thu pen nang zui ding na hiam? Tun mihing leitungah tu laitakin dahna lianpi om a, mihingte in lungnopna hong pia zo hiam? Mihingte in hong keh zo hiam? Mihingte in hong honkhia zo hiam? Mihingte phuahtawm, mihing in hong honkhia zo lo, mihingte phuahtawm in gupna hong pia deksuai lo ding a, Pasian bekin hong gumkhia ding hi. Jesu i Pasian telsiamsak ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin sanggam u le naute aw, Lai Siangtho Jeremiah lian 10, a neu 11na bang ci, a kiphuaktawm upna bei ding a maimang ding hi ci. Bang hang maimang ding? Jesu hong pai baih ta ding hi. Dia kiphuaktawm upna pan i gen khin hi. Baal, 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 Baal ci pen a kiphuaktawm hi a. Tuna Trinity upna pen a kiphuaktawm ci i gen khin a. Jeremiah in a lian 10 a neu 11na a kiphuaktawm upna pen maimang ta ding hi ci hi. A kiphuaktawm upna Baal tang lai a kidem uh pen Elijah le Baal kamsang teng kidem a. Pasian man bek, Pasian man pen gualzo hi. Pasian pen gual lel lo ahih man Elijah a gualzo ahi hi. Elijah in bang ci, Kumpite masa a lian 18 a neu 21na. Ngaihsutna kibang lo thu nih ah bangtan vei kip loin om ding na hi uh hiam? Topa in Pasian ahih leh amah zui un. Ahi hangin Baal pen Pasian ahih leh amah zui un. Elijah in ci-in, hih kam a pauna pen bang hiam cih leh Israel lakah, Israelte lakah Pasian khat a om lam kitheisak nuam mana hih dan kammal a zang ahi hi. Sanggam u le nau tawh Lai Siangtho Pasian khat om ci ngingei a, Pasian khat Upna na up le um inla, Pasian khat na up kei Lai Siangtho le nang kisai lo hi, a ci nuam ihi. Tua pen Jesu pen Topa hi a, Topa in Pasian ahih leh Jesu in Pasian ahih loh phamawh ahi hi. Jesu pen a kimu taktak hi a, Jesu pen a kimu taktak hi a, a telten ka Topa le ka Pasian aw ci hi. Jesu pen si kivui tho kik in ah Philip in a um lo, a khut pawn ka lawn kei le um kei ning ci hi. A up tak ciang, Jesu pen bang ci, Topa a la sang e, Pasian a la sang en man, Jesu pen Topa le ka Pasian aw ci hi. Jesu pen a thei taktak ten Topa le Pasian a sang hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu pen Topa hi a, tua ahi, tua Topa pen lei le van a bawl Pasian hi a, tua lei le van a bawl Pasian pen Pasian maan ahi hi. Jeremiah a lian 10 a neu 10na. Tua ahih manin tu hunin Jesu Pasian maan ahih leh zui un. Jesu pen Pasian maan ahih leh zui un. Pa, Ta, Kha Siangtho mi phuahtawm maan ahih leh zui un. Tertullian i phuahtawm maan a cih leh Lai Siangtho lem ken. Lai Siangtho tawh kisai kha lo hi teh. Bangtan vei kalkat in ah tuni dong ding ni lo ding na hiam? Pentecostal tate nomna panin dingkhia in. Topa khat bek maan ahih leh amah zui un. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4na, Topa khat bek. Za un, eite Topa Pasian, Topa khat bek ahi. Tua Topa Pasian khat bek pen lungsim khempeuh tawh phat ding hi a, thanei khempeuh tawh phat ding pen Pasian khat bek ahi hi. Halleluiah. Jesu in ama paucinna danin deih lo ahih manin paucing kul a Lai Siangtho banga tuiphumna zang ding Topan thupha pia ta hen. Vun kiat napi a vun at lo danin om lai ding na hi uh hiam? Jeremiah a lian 9 a neu 25na a ci hi. Jesu min tawh kituiphum a, a huangah bang hangin om nuam lo ding na hiam? Pasian khat ka um hi ci a bang hangin Pasian khat huangah om nuam lo ding na hiam? A kiphuaktawm upna bei ta ding hi ci ven, Jesu hong pai baih ta ding hi, nang lau lo na hiam? Thuman thutak upna i cih in Pasian khat upna hi a, thuman thutak upna in Jesu min tawh kituiphumna hi a, thuman thutak upna in kha ngah kamtuam pauna ahi hi. Halleluiah. Jesu hong pai baih ta dingin na kiging na hiam? Nang hong honkhia zo ding pen Pasian khat upna bekin hong honkhia zo ding a, tua pen thuman thutak ahih manin hong honkhia ding hi. Sanggam u le naute, na mothak lai Jesu in hong ngai hi. Hun tawmno i neih sungin ah Jesu a ding thasan ding hiam? Pasian zakdah penpen a kiphuaktawm hi. Pasian in zakdah penpen bang hiam cih leh kammal behlap ahih manin, a behlap penpente huat cita hoih huai man, Pasian khat cih pen nih le thum na guan le Pasian gal lianpi na hi. Sanggam u le naute aw, na sanggamte na gen in, online pan na gen in, na gen theih bangbang Pasian khat thu i gen ding hi. Tu-in ah leitungah upna tam mahmah. Lai Siangtho in bang hiam cih, Lai Siangtho in vangam lampi tun nading hong hilh ciat a, hong hilh ciatciat a, Lai Siangtho pan na kalsuan kei leh na upna maw lauhuai lua hi. Lauhuai lua hi. Lauhuai lua hi, sanggam u le naute. Jesu in a mi siangthote la ding hong nai mahmah ta. Leitung tu laitakin na dah, na sinkham, na lungkham sangin gimna lianpi hong tung ciangin bangzah ta khitui luangin kap ding na hiam? Mihaupa dangin na khuanung sik, thuman thutak na khuanung phawk hang lap nawn lo ding. Tu-in ah a hun om lai Jesu belin. Tua min ah, aw Pentecostal Zion momno, i tuai lai-in sem ni. Na sep theih lohna sun ni hong tum ding hi. I laizomte nunna lawhsam mual liap ding ahi ve. Itna luan khit tawh kaikhia ding hi hang, sanggam u le naute, tuni-in a thakin a tha la khawm in a thu ngen ding hi hang. Hih la tawh tha la ding hang a, na omna uh panin ah na ki-ap un la, hih la in hong hopih ding hi. Halleluiah. Sanggam u le naute aw, Mite na muan le na puk kha ding hi. Jesu bek mah muanhuai a man, Jesu bek muanhuai den ahih manin ah, Jesu bek ka Topa le ka Pasian hi cih na pom den ding hi na. Leitungah, oh, ka hunte a nai ciangin kial hong tung ding a, pul hong tung ding a ci a, a tawp dong a thuak zo ten gupna ngah ding ci ahih manin a tawp dong na thuak zawh dingin Jesu in hong kal hi. Na lungngai ciat un sanggam. Itna luan khin ul kawmin vai lo bang kuan khia ni. I tu ding khaici keng kawmin sangsa bang vai ve ni. Tawntung nunna tuang lam hai in sihna kuamah khawlte. Itna luan khit tawh va pi ni, sun ni tum ding hi ta. Aw Pentecostal Zion momno, i tuai lai in sem ni. Na sep thei lo na sun ni hong tum ding hi. I laizomte nunna lawsam muanliam ding ahi ve. Satan i do galgam nawk ding hatna nei kei bang Jesu tha muang ni aw Zion tate. Pilna siamna, siasum tamna. Aw, siasum tamna in zaw, tuate en ken aw, na puk kha ding hi, Jesu min suan in aw. Kei in piltang bang va vaw ni. Sinlai gilai in na luan khit lau Kha Siangtho tha hi. Aw Pentecostal, aw Pentecostal Zion momno, i tuai lai in sem ni. Na sep thei lo na sun ni hong tum ding hi. I laizomte nunna lawsam muanliam ding ahi ve. Pentecostal Gospel te, Pentecostal Gospel, i mailam nawn ni, thasat ni aw, Zion tate i omna panin a thasat ni aw. Aw, leitungah thei khuami a long tang. Jesu khuavak a tangsak ding nang Jesu nong sawl hi ven. Aw, min na khitui kham na leng tawh thu ngetsak zo lo ding na hi a, missionary a semte a dingin Jesu nong lawng ding hi. Jesu hong pai ding nai mahmah ta. Kha bang ciah ding hong nai ta hi ven aw Pentecostal tate. Aw Pentecostal. Aw, hallelujah. Na sep thei lo na sun ni hong tum ding hi. I laizomte nunna lawsam muanliam ding ahi ve. Itna luan khin ul kawmin vai lo bang kuan khia ni. Khia ni. I tu ding khaici keng kawmin sangsa bang vai ve ni. Na tuang lam hai in sihna kuamah khawlte. Itna luan khit tawh thu ngetsak in, na khitui tawh thu ngetsak in. Aw, a puk mite a ding thu ngetsak in aw. Aw, Pentecostal Zion momno, i tuai lai in sem ni. Na sep thei lo na sun ni hong tum. Tulaitak sem thei mei keimahte thungetna tawh pang in aw, Zion tate i omna panin a thungen ni aw. Topa'n sepkhuan hong pia lai ding hi, Zion tate lunglau kei ni aw. I om omna panin thasan ni aw. I do galgam eite'n mu thei hi lo a, mu thei lo khate hi i do do. Halleluiah. Zion tate thasan ni ei. Sesum tamna, khasum tampipi sanna mun a delh ding na hiam Pasian nasemte aw? Aw, tu huang a hong ciah kik beh uh a. Boni lai gila in na luan khi sia tho thai hi. Aw Pentecostal Zion momno, i tuai lai in sem ni. Halleluiah. Na sun ni hong tum ding hi. Gospel, gospel te. Jesu a ding gospel hoih pente hi hang ei, Zion tate lunglau kei ni aw. Sun ni bang tang ding hi. Luan khinul kawmin kuan khia ni, inn a khaici tui. Lungdamna luan khinul kawmin kha bang ciah kik ni. Aw Pentecostal Zion momno, i tuai lai in sem ni. Halleluiah. Topa septheihna thate hong guan in aw Topa, nangma thu mah Topa gen nuam ung ei Zion tate. Aw tuang lam hai a om mite Topa kaikhia zo dingin a Topa nang le kei hong sawl hi ve. Om thei lai ding na hiam sanggam u le naute aw? Halleluiah, amen. Nopna mun panin a kiam inla, aw Jesu aw, keima tuni nong zang, ka mo thak lai bangin nong zang in a ci-in kiam in sanggam u le naute aw. Jesu nang le kei midang hong kal lo, nang tektek hong kal ahi aw sanggam u le naute. Oh, halleluiah, amen. Ai for abaka for ibikese. Halleluiah. Oh, amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah, amen, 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 amen. Halleluiah, amen, amen. Zion khual nuam a lo nai ta. Hei ha, halleluiah. Zion a min firen dai. Jesu, Jesu, lian bel, lian bel. Halleluiah, amen. Oh, halleluiah, amen. Oh, halleluiah, amen. Oh, Pentecostal Zion momno, i tuai lai in sem ni. Na sep thei lo na sun ni hong tum ding hi. I laizomte nunna lawhsam mual liam ding ahi ve. Oh, halleluiah, amen, Topa. Lungdam thu kong ei Topa aw. A thakin a Topa, nangman nong ompihnate na tungah lungdam thu kong ko. Online a hong en mi kammal kim khempeuh Jesu Pasian damna hong pia ta hen. Taksa dam lo mi khempeuh taksa damna ngah ta hen. Kha cina mi khempeuh kha damna ngah ta hen. Lungnopna suahtakna ngah lo mi khempeuh Jesu min a suahtakna ngah ta hen. I lungdamna thu hangin na innkuan sung le na mimal upna khaici bangin hong po ta hen. Aw, tuni ciang nong gualzawhpih ma ni sip ka nuntakna uh nangma tungah kong ap uh Jesu ka Pasian aw.